Croeso ato ni yma ar Sgorio. Stad de la Tuileries yn Lausanne yn Swistir. Y Swistir dan 11 yn erbyn Cymru, dan 11 gema rhagbrofol Euro 2023. Romania a Georgia ydy'r gyrchfan mis Mehefin y flwyddyn nesa ar gyfer y rowndia terfynol. Go brin y bydd Cymru yna, ond fanna bob siawns y bydd y Swistir. Swistir benben efo yr iseldiroedd ar gyfer yr safle ucha sydd yn mynd â'r tîm yna drwodd yn uniongyrchol i'r rowndia terfynol ar yr ail dîm yn mynd i'r gema ail gyfle. A rwan mi oedwn ni ar gyfer yr anthema cenedlaethol. Yn cael ei chlywed yn Lausanne. Allan llaw o gefnogwyr Cymru. A rwan anthem y Swistir. Dyfarnwr i heno yn dod o Hwngari, Ferenc Caraco. O ran y naeth dîm a'r llall. Mae Cymru yn gwneud 5 newid o'r tîm gollodd yn erbyn y Swistir nôl yn mis Tachwedd y llynedd yn Rodney Parade Cas Newydd. So bod y Swistir yn gwneud 6 newid o'r tîm enillodd y gêm honno o gôl i ddim. Rwan o ran y Swistir, yr enwa newydd i fewn ydy Amir Saipi yn y gôl, Omeragic, Stergiw, Bwrc a Blwm ar draws y cefn, a Castriot i Meri. Felly mae'r amddiffyn yn gyfan gwbl wahanol o'r gêm yng Nghas Newydd Cymru.
Mae nhw wedi gwneud newidiadau yn y cefn hefyd efo Nathan Shepherd yn y gôl, Finn Stevens, Morgan Boys ac Eddie Jones i'r amddiffyn ac Isaac Davies i fewn i'r ymosod. Allan mae George Ratcliffe, Owen Beck, Billy Sass Davies, Brandon Cooper a mae Jack Vale ar y fainc. Paul Bodin ydy'r rheolwr tîm dan 11 Cymru ers 2019. Swistir mae'r gig gyntaf sydd yn chwarae yn y coch heno yma yn cadw cwmni ni. Mae Mark Lloyd Williams. Mark, be da ni'n ei ddisgwyl o'r gêm yma heno yma? Ia, wrth gwrs, y Swistir ydy'r ffefrynna, wrth gwrs, o frig y grŵp ar hyn o bryd ac wedi curo Cymru nôl ym mis Tachwedd. Dyna'r golli ers dros flwyddyn yn yr oedran yma di ennill 6 o'r 7 gêm yna. Felly mae'n dalcan calad i dîm Paul Bodin heno, ond gan bod nhw wedi gwneud gymaint o newidiadau, efallai bod yna gyfle i'r triawd yna yn y llinell flaen Davies, Jepcott ac Adams i efallai manteisio, efallai bod ein wedi chwarae fe gilydd gyn gymaint yn ddiweddar y chwaraewyr, felly Ion ti'n edrych wedyn ar y Swistir, y triawd yn y llinell flaen yn doi am Dwmi a am Bimbi, mae hynny yn lon llaw ac mae yna goliau ar y lefel yma yn eu tanc nhw, felly ia, fi diddorol gweld sut mae Cymru yn mynd i'n dopi ar gychwyn y gêm yma. Peter Crig gan Finn Stevens o glwb Brentford i lawr o safle'r cefnwr dde i Gymru. Un o'r 5 newid fel o'n i'n sôn am i fynd a golled yn sicr yn y cefn. Owen Beck i nath o serenu yn y golled yn Rodney Parade a'r ddau sydd yng nghanol amddiffyn fel arfer, y capten Brandon Cooper a Billy Sass Davies. Mi oeddwn nhw fel tas nhw'n creu rhyw fath o ddealltwriaeth yn dod ar draws y cefn yna. Ac yn sicr mi nath Owen Beck argraff yna i yn Nghas Newydd yma. Mae'r tîn a'n gollad yn wedi pan wedi dechrau arfer chwarae fi gilydd o gael Brandon Cooper gyfnod da ar fenthyg yng Nghas Newydd y llynydd, dechrau torri mewn wedyn i dîm Abertawe, ond cael anafiadau mae'n mynd i Swindon ar fenthyg wedyn, ond ia, Owen Beck, da ni'n gwybod beth i ddolni a fo o'r tîmiau ieuenctid ac mae o'n gollad mawr efo i bresenoldeb o lawr y fynneg i lawr yr asgell chwith na ar ansod mae ddod wedyn efo'r droed chwith na sgan yma. Mae un gêm arall yn y grŵp yma heno. Mae'n 20 munud wedi cael ei chwarae yn y gêm yn Bwlgaria rhwng Bwlgaria sydd un lle o dan Gymru yn y tabl. Cymru'n bedwerydd, Bwlgaria yn 5ed ac mae Bwlgaria yn croesawu'r iseldiroedd ac wedi 20 munud mae hi'n ddi-sgôr yn y gêm honno. Swistir ar y brig yr iseldiroedd yn ail. Moldova sydd yn y trydydd safle wedyn y daw Cymru. Bwlgaria a Gibraltar ar y gwylod wedi colli pob un o'i gemau. Cymru a Bwlgaria ar 7 pwynt yr un cyn iddyn nhw wynebu gilydd. Os fyny, prawn dydd Mawrth nesaf yn Rodney Parade. Mae'n ta gwaith amddiffyn yn fan hyn i Gymru. Bel yn tasgu allan ar y drosodd yma yna gan Simon Som. I oedd yna, a mae'n gig rydd ar Luke Jeffcott. Ia, gwaith da gan Jeffcott. Mae yna gwybod i gefn wrth gol, mae'n fachgen cryf, chwarae yn yr adran gyntaf efo Plymouth ac mae rai chdi ennill cicio gosod pan ti dan bwysau. Jyst i rafu'r gêm i lawr ychydig bach. Swistir ydy'r ffefrynna, mae pawb yn disgwyl iddyn nhw ennill y gêm a dechrau'r gêm ar y droed flaen, a mae rhaid i Cymru jyst dynnu'r pwyth allan ac setlo mewn i'r gêm ac Jepcott o'r yn tipyn gwell yn fanna pan mae'n cael y bel, mae'n gorfod dal y bel na i fyny neu fel nath o yn gynharach ennill cic rydd neu cic gosod ac mae angen efo fod yn y sylfaen wedyn i alluogi chwaraewyr Isaac Davies a Adams wedi mewn i'r gêm. Cyffyrddodd gan rhif 11 y Swistir yn fyna. Felix Mambimbi fo sgoriodd y gol. Rodney Parade oedd y fuddigoliaeth i'r Swistir. Oedd Cymru'n anlwcus yn y gêm yna, doedd o'n Marc, achos mi gawson nhw. Mi gawson ni ddylwn i gol hwyr yn y gêm, gafodd hi mo'i chaniatáu, ond wedych yn ôl arni hi, mi oedd hynny'n hallt iawn a dweud y gwir. Oedd mi oedd hi, ac camgymeriad oedd hi gan golwr Cymru, dwi'n cofyn iawn ar y noson yna. Doedd allan, doedd rhithro allan, lle oedd am angen dod, oedd yr amddiffynwr yno yn barod, yna oedd yn gwerthu hi yn gormod, ac nath ma'n Bimbi
orffan reit glinigol. Ac ia, fel sydd y gol na. O'n i'n meddwl bod nhw wedi ennill pwynt yn erbyn tîm o'r dda wedi cael perfformiad gwych. Y canlyniad oedd hi'n perfformiad da fan ceisio adeiladu ar hwnna heno. Eddie Jones, na'r croesiad honno mynd tu hwnt i Sam Pearson. Yn gysgu ni Finn Stevens, ond yma leidd fo fesur y croesiad. Yn enwi oedd hi'n da. Mae'r bel yn tasgu allan. Dwi'n cael ei chlirio. I fyny i gyfeiriad Dan Yndoi. Yndoi dan bwysau gan Morgan Boys. Ia, yn croesiad da, wedi cael ei drilio mewn teg at y cwrt 6 na, jyst yn annog-rwy'n i ymosod y bel, ond gwaith da yn amddiffynol gan y tîm cartra, ond dwi'n lesio ffordd mae Cymru wedi cychwyn y gêm. Maen nhw'n mynd o'r gêm at y Swistir, dyn nhw ddim i weld yn eista nôl. Ond ar ôl dyna, sgynnon nhw'n byd i golli. Dyn nhw'n di ddal, so ti ddweud yr isildyried na'r Swistir ar y brig, ond mae rhaid i'r bechgyn yma wan jyst perfformio, efallai, os dyn nhw'n perfformio heno, pwy'r faint o hein ella geith i gael o'i fyny i'r garfan tîm cyntaf yn y gêm gyfeillgar yn y Gwener Czech nos Fawr. Gwaith da gan Bloom, cyfle gael ei greisiad i fewn yn hyn at y postyn gosan syth at Nathan Shepherd. Gwaith da i lawr y chwith mae gan y gŵr sy'n ennill i gap cyntaf dros y Swistir Lewin Bloom. Ia, 2 groesiad, mae llochor y cael llall oedd i mewn yn groesiad wych, jyst yn gofyn i rwy'n o'r Swistir yma, jyst redag ar draws y postyn cyntaf na. Ond Shepherd, mae wedi cael dechrau dair tymor yn Iwerddon o fod yn doc, ac bydd o'n falch bod o'n cychwyn y gêm hynna. Ia, un o 3 chwaraewyr Cymru sydd yn chwarae yn Iwerddon i Dundalk, Nathan Shepherd yn y gol. Mae Dan Williams yn Dundalk hefyd ar fenthyg o Abertawe a Joe Adams. Os ewch chi ar gyfryngau cymdeithasol Sgorio. Yna eitem hynod ddifyr yn dilyn y 3 ohonyn nhw, Shepherd, Williams ac Adams, ac yn cyd-fyw draw yn Dundalk. Ie, nes i'w gwylio'r eitem na gynna y dda iawn chwarae teg, ac efallai, ti sbio gan bod prif gyngrair Iwerddon yn ystod tymor o'r ha, nhw'n gallu denu'r chwaraewyr teg atyn nhw dydy. Bloom. Mae dipyn honno fo yn y munudau agoriadol yn ôl at Mambimbi. Os y gyflwyr yn un o arbediad da. Arbediad campus gan Nathan Shepherd a unwaith eto Felix Mambimbi oedd y peri gwirioneddol yn fanna. Ia, o'n beri bwyd yn ngas newid oedd ac eto mae'n symud y bel yn gyflym chwarae'r 1-2. Mae'n chydig bach o lwc yn fanna'r bel a dlamu i lwybr, ond arbediad yn 1-2 gan Shepherd. A beth i weld efo Nathan Shepherd yma, gan bod y chwarae yn reolaidd ar lefel cystadleuol, mae'n tipyn o wahaniaeth i'r sharpness ac dilioliaeth lliwti yn dy gwrt Cosby, a fe ddim prynu hynna. Mae rhaid chdi chwarae gema yn reolaidd, ac mae'n anodd i golgeidwad pan di o ddim yn chwarae'n reolaidd, a di safon gema dan 20 ddim yn gorau weithiau. Gwener allan gan Boys. Di'r saith i gymryd i Sam Pearson. Bellach yn chwarae i bêl-droed yn yr Alban hefo Inverness Caledonian Thistle. Cyfle i Gymru. Alla glirio chydig bach ar y pwysau. Di bod dan bwysau yn y 2-3 munud dwytha. Ti'n disgwyl o fod dan bwysau, ond sut maen nhw'n signo'r pwysau yna. Cadw i patrwm a cadw i disgyblaeth. A wedyn pan maen nhw'n cael cyfle i ymosod, bod nhw'n ymosod yn sydyn. Pearson. Bloom. Ar y drosed drwchwch ar Mauro Lustrinelli. Fod i rheolwr y Swistir yn cyfarwyddo o'r lloc technegol. Ar y drosed unwaith eto, Pearson traed cyflym gyda fo. Yr asgell oedd o chwarae yn y gêm gyfatebol ar Rodney Parade, ac efallai chwarae yng nghanol cae bod yn gweld mwy o'r bel ac gallu dangos chdi bach mwy o ddonia. Weithiau ti'n mynd pan ti'n chwarae ar asgell. So ti'n weithiau gorfod i chwilio am o bel, ddim yn dod i chdi bob tro, ond pan ti'n nghanol y cae, ti'n yng nghanol y bwrlwm tipyn ar amser. Mambimbi unwaith eto yn ei chanol hi, nagych at yn doi istrio ti'n cael ei lorio. Istrio tîm Mary, diliwn i ddeud. Ar y dyfarnwr, Mr Caraco yn y fan ar lle, jyst i wair bach o gerydd yn y fan yna. Goes ôl na, dwi'n meddwl gan Dan Williams nath i ddalo. Y dyfarnwr yn y fan ar lle, nid y penderfyniad cywir. Un o dorf.
Da iawn yn yr Stade de la Tuileries. Stadiwm newydd sbon, mond i agor ys rhyw blwyddyn. Castrio tîm Mary. A'r Grig yn difentro fan hyn. Wel, bod o. Wir, mae o. O, mae'n bell waith beiddgar gan i Mary. Wel, o fi ystym yn awgrymu bod o'n mynd i fynd amdani, yn doedd? O, na di beth 20 llath o'r gol. Mae hwnna'n... Dyn ymdrech wych i rai deud ar dechneg yn ei ddad. Wel, so'n ni'n eithio'r cyn Gareth Bale, de. Bod mae'r bechi mae rwan ar dechneg sgyn nhw. Gallu bod y peli tipyn mwy sgafnach nag oedd hi pan da ni chwarae, ond so di fel bod yn gallu sgorio cic rydd o fanna. O Shepherd, oedd yn poeni braidd yn fanna. Er fod ti di trefwylio mor bell. I Mary gyda llaw i fyny amdani yn y fan yna, Marc. Mi enillodd o un cap i dîm Twrci dan un ar 20. A wedyn yn newid, ti'n cael gwneud pethau fel sy'n debyg. Newid i'r Swistir, bod chdi wedi cael cap i yn gwlad. Dwi'n meddwl bod chdi'n cael newid, ond ti'n cael cap llawn mewn gêm gystadleuol yn dweud. Oedd Brooks doedd i Gymru nath o chwarae'n dîm dan i'r 20 Lloegr. Dwi'n meddwl, falla'n erbyn Cymru yn tournamental on. A wedyn, eith Gymru afal na fo. Diolch byth. 1 munud ar 10 wedi chwarae yn Lausanne. Cymru dal i tir hyd yma. Eddie Jones. Ydych chi'n chwarae yn gyngrair genedlaethol yn Lloegr gyda llaw Eddie Jones i Altrincham. Sef yr un gyngrair a Wrexham. Ar fenthyg o Stoke. Cymru jyst yn gweithio i ffordd i fyny'r cae. Mae'n dda gweld y bechgyn, mae'n mynd allan a chwarae flaen torfeidd a mae'n gêm mwy corfforol na dwi'n mynd ocio'r gyngred dan 20. Dwi'n cofio Neil Warnock yn dweud bod o ddim yn ffafr o'r gyngred yna bydd so well gan o fynd yn ôl i'r tîm ail dîm. Ar bel i gefn y rwyd gan Felix Mambimbi. Wedi llai na 12 munud wedi chwarae. Y bel i fewn o'r ochr dde. A Mambimbi'n sgorio i bedwerydd gol dros y Swistir i ail yn erbyn Cymru. Fo gafodd y gol fuddigol yng Nghas Newydd yma, di gwneud ti eto. Ia, galla mae'n mynd oedd yn cam sefyll, ond sbir ar eithriad ar draws Stevens yma na fo ar ei sodla. Dwi'n fo yn gweld, oedd yn gwybod lle oedd Mambimbi. Oedd Mambimbi di manteisio yna, di defnyddio gyflymder, a di mynd rhwng y ddau ymlaethnwr a'r gorffan y bel yn gylwyd. Dwi'n meddwl gafodd aslu rhyw fath o gyffyrddiad a ni cyn iddi gyrraedd Mambimbi, ond oedd y groesiad yn un wych ar draws y corridor am sicr ac dim gobaith i Shepherd a Symryfa bod o'n gandrill. Mae rai chdi stopio y groesiad yna ddod i mewn o'r ochr dde o'r cae fanna. O'na fel amhyaeth so fo'n cam sefyll o'r bas drwodd iddo fo, ond dod o y gorau honni ar jyst yn chwipio y bel yn sydyn iawn ac o'n Mambimbi dod ar flaenau draed lle oedd Stevens oedd o'n diagor i gorff allan i weld lle oedd Mambimbi gweld o'n dod ar draws i gorff ac rhaid i ddweud gol fler i wildio ar ôl o ddechrau reit da, rhaid dweud. Cymru ar ei hôl i felly. Felix Mambimbi o glwb Young Boys Burn. A dyma fo unwaith eto. Berig bob tro mae o'n cael y bel. Boys ar y cliriad. Fyny gyfeirio Jeffcott y peniad gan Simon Sohm. Gyfle i'r tîm cartre unwaith eto Becyr Omer Agic. Yn ôl ati i gapten Leonidas Stergiw. Sohm. Sydyn mewn i'r gêm neith o Swistir am Bryn. Dwi wedi cael y gol gynnar na. Yn rheoli y meddiant ar hyn o bryd. Yna hyder yn ei chwarae nhw'n does. Dyma i Mary, cyflet yn doi, o na chi gol! O, Dan yn doi! Fo greodd y gol gynta. Fo sy'n sgorio'r ail. Mae'n mynd o ddrwg o waith i Gymru. Swistir 2, Cymru dim. Ia, chi'n gweld y meddiant yn cael y pasio slick yng nghanol y cae. Chwaraewyr yn darganfod bwlch ar rhwng y llinella
yn doi wedyn, un bwriad yn ei feddwl o torri mewn ar ei droed e, a mae'n chwico'r bel yma. Shepherd rhan, dim gobaith iddo fo unwaith eto, a sy'n rhyfedd bod hwn cael ei werthu am bron i filiwn o bunnach rhyw 2-3 tymor yn ôl, ac mae'n dangos i ddomnia fa yma, fydd yn hir tan fydd o'n tîm cynta'r Swistir, ac ti'n wedi creu'r gynta, a mae di nythu'r ail na'n gornel ycha'r hwyd, ac mae'r chwaraewr yma ar dan, ac mae'n chwarae glwb Basel, sy'n yr clwbiau gorau yn y Swistir, o'r benthyg o Nis yn Ffrainc, ac wrth yn parhau sgorio golau fel a fydd yn hir tan fydd o'r clwbiau mawr yn Ewro yn cael gafel yn yma. Mae'r gwely i fod yn noson hir i hogia dan 1 Cymru. Felly Shepherd, yn sac. Mae'r meddiant yn ôl yn syth gan y Swistir. Patrick Vieira yn Nis, pan oedd o cyn... Sgwnis na fo nath arwyddo fo, ti'n mwyn syni, ti'n fo. O'r mae'n chwarae gael ei Crystal Palace. Marco Burch yn ei chweched cap dros y Swistir yna o'r cefnwr mawr. Yn wedi colli hyd yma, ac mae pethau'n edrych. Mae'r record yna mynd i barhau i Mary. Cyfle i Gymru i chlirio hi gwaith da yn nghanol y cae gan Dan Williams. A rhan cyrle fan enni Sam Pearson. Mi oedd Simon Sohm yn llawer hi grydd efo. Burch at Stergiw, y capten. Ydych chi'n gweld y gwahaniaeth safon, Marc? Oedden ni'n mynd i weld o gymaint o hyn yn Nghas Newydd yn oedd yn chwarter awr ychydig bach mwy da ni wedi gael hyd yma. Mae yna dipyn o wahaniaeth. Oes, i fel bod yn ei gymaint o newidiadau. I'r tîm na yn y gêm o Rodney Parade, ac o'n dweud cyn y gêm, 3 awd yn y llinell flaen, maen nhw'n symud gyn gymaint, mae symudiadau nhw yn wych. Ydych chi'n gweld o'r gol gyntaf, oedd yn doi lawr y dde, yn sgoriodd ar ail, torri mewn o'r chwith. Mae'r symudiadau, a mae hynna'n anodd wedyn i pigo fyny pwy sy'n farcio fo, a dyn nhw ddim yn aros yn yr un parth fo amser. Mae hwn di weld llawer o'r bel. Dydy Lewin Bloom allan ar y chwith yn gefn asgellwr ar yr ochr chwith, a'r Swistir mor gyffyrddus yn y meddiant. Canfod i dynion creu y lle. Mae'n parhau yn ddi-sgôr yn Bwlgaria gyda llaw 25 munud wedi chwarae yn y fan yna. Bwlgaria dim, yr Iseldiroedd dim. Wnaeth i'r Swistir ddod unwaith eto. Sodiad bach beidgar gan Alexander Jankovic. Gynt o glwb Southampton. Ie, rhaid i Cymru bod yn ofalus fan bod nhw'n cadw i disgyblaeth, bod nhw ddim yn gadael bylcha a bod nhw'n pigo i dynion. Dwi'n isio ildio gol arall mor sydyn, a nhw wedi ildio'r ddwy gyntaf yna. So weithio rhaid i ella Shepherd dweud ac Erin dynnu pwyth allan o stem y tîm cartra yma. Ac ella chdi bach eisiau mynd fwy'n ymgyrchol a troi y 3 awd yn y cefn sydd ganddyn nhw. Nhw'n reit gyffyrddus efo popeth ei blaen yna i weld. Llygoliad gan Felix Mambimbi wedi 12 munud, Dan yn doi 2 funud yn ddiwedd arall. Yr drosedd Omeragic. Gyn hwn 4 cap llawn dros y Iseldiroedd gyda llaw Becyr Omeragic. Swistir. Dros y Swistir, dyliau. Beth ys Iseldiroedd eisiau de? Dros y Swistir, ie. Dyna pam maen nhw'n disgyn lawr, cael fwy o brofiad ar y lefel yma. Ceisio cael y tîm i mewn i'r pencampwriaethau, i'r rwndiau terfynol, bod nhw'n cael wedyn y profiad y chwarae mewn twrnament cystadleuol. Bimbi fewn am y bel y peniad gan Stevens. Ac i Mary. Mae o weld yn cyffyrddus yng nghanol y cae, dydy ni ar y bel yn aml iawn yn gweud pethau nhw'n cefn ar 3 ymosodwr. Omeragic. Jankovic.
Dim ond bimbi at i Mary wedi gweld yr hediad yn y gyfle yn doi, sydd yn amdani hi. Amdwni ydi o. Zeki Amdwni. Da ni'n di chwarae 20 munud eto. Mae Cymru ar ei holi o 2 gôl i ddim. Chwalfa llwyr yn Lausanne. Y Swistir tair Cymru dim. Ia, unwaith eto y symudiadau i Mary na, dio ddim yn cam sefyll Amdwni. Amseru'r rediad yn berffaith, efallai sa Shepherd yn gwneud tipyn gwella nath o, ond mae o'n gorffan o'na yn glinigol ac yn... So, ti'n gweld y 3 yn y llinell lai, mae'n llawn golia, a wedi dangos hynna yn yr 20 munud agoriadol. A ti'n gweld amddiffyn Cymru, ti'n gweld yn syth bod nhw eb di arfer chwarae fi gilydd. So, ar colli Brandon Cooper a Sas Davies yn y canol na, i profiad nhw ar y lefel yma, ac ar hyn o bryd, mae'n dris gweld hyn mor gynnar iawn yn y gêm. Da ni wedi cyrraedd y pwynt chwarter ffordd eto. Ella hon fod yn rhywbeth yn gallu. Ffordd mae pethau mynd. Ti'n sbio ar faint o sydyn maen nhw'n pasio'r bel rhwng ei gilydd, faint o symudiadau wedyn drwm y sefyll yn llonydd. Maen nhw'n jyst yn creu lle. Mae symudiadau nhw'n creu lle chwaraewyr eraill. Fyna wedyn yn camau mewn i'r parth yna'r chwarae. Di chwaraewyr Cymru yn gwybod sy'n mynd a dod. Rhaid i... Mae'n braf gwylio pêl-droed diniadol fel mae Swistir yn chwarae. 1 munud ar 20 wedi chwarae. Golia gan Mambimbi yn doi ac Amdwni y 3 sydd yn y llinell flaen i'r Swistir. Amdwni yn sgorio ei 5 gôl dros i wlad. Felly Dan Williams geithio gadw'r bel ar dir y chwarae. Felly gwneud hynny. Fydd o'n brawf o gymeriad hwn wan yn bydd na. O, bydd. Dwi weithio rach di'n hofio am y sgor o'na, jyst canolbwyntio ar mae rhaid i rwy'n afal yn y gêm a dod ac siarad a cyfathrebu o chwyr. Da ni'n jyst yn bod yn disgwyliedig, a weithio mae rhaid i newid cynllun y gêm. Ti ar ei holi o 2 i ddim 20 munud i chwarae. Be di ddim chwarae'r un cynllun, cos dyma yn gweithio. Yn doi. Yn ôl at Blwm. Yn ennill y gig gornel. Ys da gan Pearson. So weithiau ti'n gweld bod nhw'n chwarae 3 yn y cefn, 2 o asgellwr, weithiau ar eich di fynd, reit, da ni'n dyn am dyn, aros di fo hwn, jyst am 2 munud 10, da ni'n newid patrwm y tîm, a jyst sefydlogi'n hynna'n, herwydd maen nhw'n darganfod gyn gymaint o fylcha, maen nhw'n jyst yn tynnu amddiffynwyr Cymru o un lle i'r llall, ac dim, fel dim, mae'r chwaraewr wedyn jyst yn neud i'r rediadau yna. A maen nhw'n cael 3 cyfle a 3 gol. I Mary. Ar y gic-off. Unwaith eto Amdwni. Cyfle fan hyn i'r tîm cartra, yr ergyd. Yn dod i mewn gan Omer Agic, y cefnwr dde. Maen nhw gyd eisiau sgorio. Unwaith eto hwnna o'r maes ymarfer, a mae hwnna yn un dda. Ac mae'n taro nebyn Stevens, a wedyn dod ar y gynnig mae Shepherd yn cael gafal arni, ond be oedd y goliau yna? Cyfle fan hyn rwan i Pearson allai gael ei greisiad i fewn, llwyddo i wneud hynny. Chydig bach o ddewid cydweithio da rhwng Finn Stevens a Sam Pearson i lawr yr ochr gosa yma. Ti'n sbio cyn y gol gyntaf yna. Cael Cymru gyfle efo'r groesiad wych yna gan Stevens nhw di mewn to drilio. Wedyn nesa, felly bod hwnna di deffro'r Swistir, a wedyn rhaid ar ni godi ger af yma, ond wedi codi fwy nag un os ti'n fatha fi. Blwm. Mae'n gyffyrddus i'r Swistir. Maen nhw'n symud chwaraewyr Cymru o'r naill ochr i'r llall. Mae'r pasio mor gywrain gennyn nhw. Amdwni dan bwysa. Gwaith da yng nghanol y cae gan Terry Taylor. Rwan tam yna gyfle fan hyn i Gymru. Isaac Davies, Crisiad yn edrych at yr ochr bella. Ond yna castio ti Mary. Yr cliriad gwreiddiol gan Stergiw y capten. Ie, gwaniaeth a fanna o gol ma'n bimbi i go Cymru eb sgorio. Dwi'n gwybod, cothmol ar y postyn bella. Nath o'n neud yr rhediad na draws Gwynab yr amddiffynwr fel nath o'n bimbi ar draws Stevens. Dwi'n gwybod, ond ar y postyn agosa ma'n bimbi, ond
Mae rhaid chdi fod rhwng y pys dyna marn ni wedi gyfle gwell i sgorio, ond oedd oedd dim lladd allan i'r postyn pethau yna. Rhaid chdi nid rhydiad neu mewn. Efallai sa Davies, oedd yna mwy amser nag oedd y feddwl na ffordd rithro groesiad yna. So wedi gallu efallai oedi chydig bach a gadael efallai i Jack, i Joe Adams, sori, ddod i mewn wedyn i'r Cwrt Cosby. Ond mi gafodd Gymru gweir yn yr iseldiroedd yn gynharach. Yn yr bencampwriaeth am nhw. I Hawley, un agosau at 5 munud ar 20 o 2 gol i ddim yn Bimbi wedi 12 munud, Doi wedi 14. Cam Dwni wedi 19. Ia, beth dwi'n dweud ti isio, fel rheolwr dweud gen ti gynllun o sut ti'n dîm chwarae sydd fath o batrwm a wedyn ti'n ildio 3 gol mewn 7 munud, 8 munud a mae hwnna'n cael ei dalbed allan o'r ffenast. Werthol. Mae'n Gerdyn Melyn y fan hyn i Marco Bwrch am y drosedd ar Luke Jeffcott. Ia, mi oedd hi'n dacl ffyrnig. Yn agos i'r bel yn gyd. Chwysa. Jeffcott oedd i dano. Ond dangos ydy bod nhw'n gallu cymysgu i chwarae. Ytrach na jyst bob dim ar ei blaenau nhw. A gol bod o lain i sgwyll aw. A Gwen. Luke Jeffcott. Finn Stevens ar gic rydd i Gymru. Regic. Ar piniad wan ta Eddie Jones. Alla gael ei greisiad i fewn. Mae dan bwysau gan Jankovic. Nath hwnna allan. Wir, mae'r dyfarnwr yn y fan ar lle. Nath Jones yn dda i gadw'r bel ar dir y chwarae. Bimbi wneud yr un modd. Gwed da gan Jones yn y gornel. Gadw'r meddiant. Dyma na Joe Adams dim ond o. Felly, dod ti mewn i ganol y cae. O'r asgell yn cisio mynd yn ôl allan ymlaen. Yn colli'r meddiant wedyn. Ti'n gweld patrwm Cymru 4-2-3-1 mae'n weld yn chwarae. Pobl am sgwnnw di pigo chreifi'r y Swistir i fyny hanner y cae. Gwael yn fanna, camgymeriad gan i Mary. I Mary fy'n y gyfle fan hyn i Gymru. Isaac Davies. Mi ath o amdani. Oedd yr ongl yn undyn i Isaac Davies o glwb Caerdydd. Oedd rhaid o fynd ar ben ei hun gwrth ymwysodiad o'r bas fler na gan i Mary. Gath o'i hebrwng yn llydan do ac todd y golwr yn cael ei giro fanna. Ond oedd na neb roi cymorth iddo fo. Ond gwell gan Gymru yn y 5 munud dwytha. Rwy'ch chi bach fwy ymosodol. Oedd y sioc yna. Oedd y 3 gol dwi'n allan i system nhw. A mi oedd hi'n ergyd ar y targed hefyd. Oedd hwnna ar y targed yn dweud? Oedd, mi oedd hi. Ar golwr wedi bod yn siomedig so wedi cael ei giro o fanna. Mae'n Bimbi. Cychwynodd bethau wedi 12 munud. I'r gol gyntaf. Dan yn Doi ar ail ac yna Zeki Amdwni. Sgorio'r drydedd. Pob un yn goliad da hefyd. 8 munud ar 20 wedi chwarae yn Lausanne. Yn y Stade de la Tuilière. Swistir yn agor bwlch ar frig y tabl fel mae pethau'n sefyll. Fydden nhw'n codi 19 o bwyntiau. Mae'r iseldiroedd haethan ddi sgôr yn Bwlgaria. Pwynt iddyn nhw, fydden nhw'n mynd i 14. Maen nhw angen gwynebu gilydd yn yr iseldiroedd. Ie, mae'r ddau, dydy un yn mynd drwodd o'r llall yn y gem ail gyfla bydd y ddau yma sy'n benas gwydda well na y gweddill yn y grŵp. Ond siŵr bod y reolwr dod i blesio Swistir, dod i allan, ti'n deud pan ti'n gyrru dy chwaraewr allan, ti'n deud beth ti'n deud wedi gyda ymwysodwyr di ti'n mynd lle ond un cyfle gei di a rhaid chdi fod yn glinigol pan ti'n cael y cyfle yna a rhaid dweud bod nhw wedi bod yn glinigol y triawd yn y llinell flaen na. Ac yn siomedig i'r Eidal neithiwr yn doedd.
yn y gema ail gyflen colli adra yn erbyn gogledd Macedonia. Gol hwyr yn y gêm yn fan yna yn Palermo ar tîm dan 11. Maen nhw'n gyfartal 1-1 ar hyn o bryd hefo Montenegro. Ce'r Eidal dan 11 1, Montenegro dan 11 1. Cymru ar meddiant. Ni agosau at yr hanner awr, ond dydy'r pasio gan Gymru ddim i fyny'r lefel y pasio gan y tîm cartra rwan yn doi. Cyfle i wrth ymosod ma Amdwni di fynd o'i flaen am Bimbi yn y canol, ond gwaith amddiffyn da gan Gymru yn chyfle i Shepherd i chlirio hi i fyny gyfeiriad Pearson a Jeffcott, ond yn ôl mae'n dod bob tro, Marc. Ie, mae Som jyst yn eista flaen y tri yn yr amddiffyn yn fan'na. Mae o jyst yn nadu i Cymru chwarae'r bel i Jeffcott ac Isaac Davies yn wedi yn y llinell llaen. Mae o wedyn yn pigo'r bel. Mae'n ogyn ei dal. Felly mae ddan ar awyr. Ac mae o wedyn hefyd yn ceisio gwy y chwarae yng nghanol y cae. Hanner amser yn y gêm sydd wedi cychwyn am chwarter i 6 yn Bwlgaria. Di sgôr. Bwlgaria dim. Yr iseldiroedd dim. Bwlgaria, fel mae pethau'n sefyll, yn codi uwch ben Cymru i'r 4 safle. Cymru mynd lawr i 5 o'r gwylod. Mam Bimbi. Meri. Awgrym o ergyd gan i Meri. Rwan mae'n mynd amdani! Oedd o di cilo'r golwr. Mae o'n hawlio byna gyffyrddiad yn y fan yna gan Nathan Shepherd. Ie, oedd yn hanner meddwl o gydio ella cymryd cic rydd, ond dim dod ar y chwaraewr ganol cae. Dwi'n gwybod i Shepherd yn cael rhywbeth arni yn manna, ond ydi werth cynnig yn doedd am nhw'n ymosod unwaith eto. Efallai ar ôl be welson ni'r cic rydd o ddigan llad, felly so'n gobeithio sydd wedi cael cic rydd. Mae'n chwaraewr da yn dydi, yr castrio tîm Meri yma. Yr ei bel droed i Serfet. Ie, mae'n dod ganfod bwlch ar rhwng amddiffyn a ganol cae Cymru. Dyn nhw'n mynd bigo fe fyny. Dwi'n sefyll i llonydd. Sori, yn sefyll i llonydd. Ac oes, mae'n symudiadau nhw. Tynnu chwaraewyr Cymru creu y bwlch yna. Dyma mae'n Bimbi yn y fan yna rwan. Nôl ar y llinell hanner. Ysbell mae Meri wan dyma gol o sgellwr chwith ydy. Mae nhw'n ffeirio safleoedd mor dda. A di Cymru yn gwybod, o dwi'n mynd efo fo, yta dwi'n basio fo mlaen. Os ydw dwi'n basio fo mlaen, mae rhaid nhw gyfathrebu. A dyna di'r broblem, wel, di chwaraewyr Cymru yn meddwl yn cyfathrebu fi gilydd i ddeud lle mae chwaraewyr y Swistir. Mae yna 6 newid, Marc, o dîm y Swistir, o'r un enillodd o gol i ddim yn Has Newydd. Oedd hwnnw'n dîm da, ond mae hyn, os ydym wedi fyny lefel. Yndi, dwi'n o, ti'n 4-5 mis ers hynny, lle bod nhw'n cael fwy o bel droed ar lefel uwch na mae chwaraewyr Cymru yn cael yn wythnosol. Ond, ti'n gwybod, mae nhw, esbonyddoedd ydy rwan yn datblygu chwaraewyr cyffyrddus, wel, ar ôl dweud yna. Mae dipyn o gamgymeriad yn y gyfle yn unia. Isaac Davies. Mae Pearson efo fo, mae Jeffcott yn y canol. Davies, ond mi nath o'n dda i gadw'r meddiant fan y gyfle fan hyn i Gymru. Dan Williams. At Adams. Os ergyd ydi fewn. Adams yn mynd amdani. A dyna'r gosa. Mae Cymru wedi dod yn ystod y gêm. Joe Adams ar cynnig i Gymru. Ia, ddi werth cynnig. Oedd yn mynd bydd yn doi'n gallu neud i'r Swistir, ond ia, dwywaith fan yn 5 munud dwytha mae'r Swistir bydd neuog nawr i bas llac. Lle bod nhw'n meddwl bod nhw'n rhy gyffyrddus, ond di Cymru banteisio. Yr amddiffyn i dda fan'na, pan gath Isaac Davies y bel, di hebrwng o yn bellach o'r gol tuag at yr Yslys, a wedyn chwarae da wedyn o draws y Cwrt Cosby. Joe Adams, dyna wedi gwneud y well o liat o'r targed. Gwaith da gen Finn Stevens. Ac i ganfod Sam Pearson. Pearson yn dechrau am Jeffcott. Mae'n gyfle fan hyn i Jeffcott! Codi'r bel dros ben y golwr ac i dor. Rwyd. Luke Jeffcott. Cyfle gorau Cymru. A mae wedi afradu hi.
Ia, ddim bas wych dweud gan Pearson. Holli'r amddiffyn. Jepcot Bale yn adlamu chdig bach yn rychel. Iddo fan nath o golwr gau rongol yn dda. Rholi'r Bale ar ei ben. Dyrlia fan fanna di defnyddio droed chwith. Roedd yn gadael y Bale i adlamu i fyny. A wedyn, oedd y cyfle wedi mynd wedyn. So wedi defnyddio droed chwith y fanna. So wedi gallu just pasio'r Bale. Doedd angen disgwyl y Bale adlamu i fyny, dyle wedi jyst hitio cyn i adlamu ar y hanner foli a jyst i pasio'r Bale ar un llawr oedd y golwr yn rhithro allan. Ond wedyn mi oedd y Bale wedi adlamu i fyny, oedd y golwr yn gallu sefydlogi hun a neud un yn gawr a rhaid o fynd uwch i benno ac oedd y mor agos i'r gol. Dod o gynno fo wedyn, oedd y lle ddim gynno fo wedyn i adael y Bale a ddisgyn o dan y traws edrych na dros y traws o'r allu. 10 munud o'r hanner cyntaf yn weddill a ryw lygedyn o addewid i Gymru ma' 'na. Dipyn o gyfleoedd wedi bod yn y 5 munud dwytha i Joe Adams ac yna'r cyfleoedd yna i Luke Jeffcott. Ond fel gymahu golia Mambimbi yn doi ac Amdwni. Y tîm Mauro Lustrinelli gyffyrddus ar y blaen. Yn siŵr hwnna wedi disgyn ni yn doi Mambimbi neu Amdwni, sa'n bedair i ddim rydyn nhw. Rhybydd i'r Swistir beth bynnag. Ia, mae wedi dangos bod yna wendid yna. Yn y cefn mae'r wendid yna, lle tamnwch ar y mor ymwysodol. Gwener Agic at Mbimbi. Mbimbi nath eto Bale yn ôl at Ymdoi. Ymdoi, disgwyl am yr hediad gan Becyr Omer Agic. Iankovic. Mae'n dda, gwneud o dorf yma hefyd ydi i gema ar yr oedran yma. Mbimbi. Dwnsio di ar y chwaraewyr. Omer Agic. Hyfryd unwaith eto. Adams ydy'r amddiffynwr yma. Eddie Jones yna hefyd. Omer Agic. Iankovic ar drosed. Crydd i Gymru. Falch a seibiant bach ond yn nhw. Cymru. Yn y Swistir yn dechrau. Gwy chwarae unwaith eto. Ond ie, mae wedi bod dipyn gwell i Gymru ers y drydydd gol na. Fynd i mewn efallai bod Swistir yn ymlacio chydig bach, ond Cymru fel di deffro. Stevens yn gadael i'r Bale a glamu yn y fan yna. Ac y drosedd gan Pearson. Mynd i bach bod y dyfarnwr nes i'w boced am Gerdyn. Ond y crydd. Mae'n y drosedd ar Lewin Bloom. Adwylliad yn ei gefn ddim yn ysgwydd a dyfarnwr yn fan ar lle. Castriad i Mary. Na'r crydd i'r Swistir. Mae'n yn oron o gyda. Mae hynny bod yn garedig, Marc. Mae'n warthus. Dwi'n falch. Falch gweld yr llima'n digodi, mae'n siwr. Dwi'n nhw'n hapus, siol chweith. Fod yn gero, dim yn gero dair i ddim. Pearson. Stevens oedd am ydyn nhw gynnau. Dyma i Mary. I Mary o'r creisiad hyfryd i fewn i gyfeiriad. Zeki Amdwni. Cyffyrddiad gwell a sa'n bedair. O fanna'n groesiad neu bas wych dyd dros ben amddiffynwr Cymru ac Amdwni. Ceisio cael cyffyrddiad a ni i ddod i lawr. Efalla dod o well as am ti'n meddwl ar cyffyrddiad cyntaf. Yn dod y bas na. Dwi'n groesiad na. Yn lle trach na ceisio i'r rheoli i'r Bale. Dwi'n efo jyst i gael tallan i droi blaen troed iddi. A mynd â hi i'r chwith o Shepherd, ond cyfle arall i'r tîm cartra. Newch chi'n syni i glwad, Marc, bod gyn Castriad i Mary, mae gyn y fo gap llawn i'r Swistir. Mi chwaraeodd o i'r tîm cynta yn erbyn yr Eidal.
Nasbio tîm Eria, a mae hawdd gweld pam. Yn y gêm yna nath Swistir yn drwad I grwpan y byd. Dwi'n mynd ama. Tachled. Dwi'n mynd ama. Ystadleuaeth na fydd yr Eidal yn ei wrth gwrs felly Gymru. O, do ddim angen y peniad yna gan Omer Agic, a mae o'n cwyno nad o'na gyfathrebu yn y cefn yma'n gyfle I Gymru. Amir Saipi, mae enw I fod I golwr Swistir. Oes y gol wan, yn gwneud llyged yn obaith I fewn i'r egwyl. Joe Adams sy'n I chymryd tîm ar hogia mawr I fyny o'r cefn. Mae Ryan Astley, mae Morgan Boys yna mewn y dawi at yr ochr bellaf. Mi yna gyfle yn mynd yna I Boys, ond gwthiad gan gefnwr Livingston. Gwthiad yng nghefn yr amddiffynwr. 5 munud o'r gêm o'r hanner cyntaf dylwn I ddeud yn weddill. Swistir tair, Cymru dim. Bimbi, Ndoi ac Amdwni ar goliau. Mae'n gornel o'r rhan ag gan Adams a unrhyw gyffyrddiad ar ymddiffynwyr ar y cyfandir mae'n dyn iawn mae'n chwythu'r chwiban. Bimbi disgwyl am yr hediad gan Ndoi oedd o. Ydy'r ansawdd yn gynno fo fel Di Meri o ganol y cae na yna sicr. Mae'n y flwyddyn union ers i'r wlad gartre sy'r Swistir D21 golli. Blwyddyn union I gollon nhw 2-0 gartre yn erbyn Portugal, ond ers hynny ennill 6 ar y gêm gyfartal yn erbyn yr Iseldiroedd nôl yn mis Hydref y flwyddyn dwytha. Mae yna batrwm, mae yna hyder, mae yna ddealltwriaeth yn does rhwngthyn nhw. Ie, mae weld yn ei chwarae ond ydy. Dydyn ni'n eill gêm angysol, mae dod o'r hyder I mewn i'r garfan. Hynna sy'n camu mewn I gymryd llefydd. Bimbi, symudiad o gwych unwaith eto gan y Swistir. Ie, maen nhw'n symud y bel na mor sydyn dydy. Ac dyn nhw'n sefyll yn llonydd wedyn, maen nhw'n pasio'r bel a symud. A mae chwaraewr Cymru, maen nhw'n jyst yn edrych ar y bel. Sgan nhw'n syniad lle mae'r chwaraewr yn symud I. Ac mae'r hyder llifo drwy'r tîm dydy. Yn chwarae nhw. A dyna sy'n dod pan ti'n ennill gemau dim ots pa lefel. Ti'n chwarae ti Wildwch, ond mae Cymru chwarae gartre ar Stadiwm Dinas Caerdydd yn dweud. Dod y record da sgynny nhw fan'na yn gemau cystadleuol. Dyna mae'n ddwad, mae'n dod ar hwb a ti'n gadael I hyder lifo wedyn. A dim ots os di rhywun yn camu fyny o'r tîm dan 4-15 neu felly'r tîm 2-15 neu felly di bod yn tîm cynta a disgyn lawr. So maen nhw gyd yn gwybod beth I patrwm. Gyd I weld beth sy'n dymlaen. Sy'n fath o symudiadau. Cawn dim awth gêm nesaf Cymru. Rodney Parade yn erbyn Bulgaria. Mi fydd Marc Cafina yna. Yn dod â sylwebeth I chi o'r gêm yma ar sgorio'r gig gynta am 3 o'r gloch. Cymru dan 11 yn erbyn Bulgaria, dan 11 Bulgaria, dan 11 di sgôr ar hyn o bryd efo yr Iseldiroedd. Genna ni 2 funud. Dwi'n meddwl bod yr un naill ymgyleddwr na'r llall wedi bod ar y cae, dwi'n credu, neddo? Na. Mae'n goedis di fod I Swistir falle. Yma ni Mary. Ar gei cosod. Cythgot ac Omer Agic. Cythgot yn hapus o rhywbeth. Omer Agic yn hawlio bod yna dynnu Cris. Dyna pan bod Terry Taylor, capten Cymru, yn cael ei hel draw hefyd. Rwysedigaeth gan Gymru. Yn fan'na. Isgwl hyn gan chwaraewr ar y cyfandir. I Mary ar croesiad. Mi oedd honna hefyd i'r corridor ansicrwydd na Marc yndo. A neb yna I fanteisio mewn Crys Coch. O, fan'na, unwaith eto'r ansawdd I mewn o fan'na yn anhygoel a
Mae jyst yn gofyn ac yn annog un o chwaraewyr y Swistir jyst i gael blaen toed i ddysyn am gobaith i Shepherd sa fan cael rhywun i cael blaen toed a fanna. Brifos hanner munud o'r hanner cynta yn weddill. Mary fewn amdani efo Stevens. Chyffyrddiad prin ni am i'r Saipi. Mae'n dyn arbediad o Isaac Davies ar oll mae di wneud dim o ystod yma'r cyntaf yma. Cymru wedi cael y cyfleoedd yn do, pan ydych chi'n dweud amdano fo fel yna. Isaac Davies, mi gafodd yr ergyd gan Joe Adams dros y trawst. Cyfle eiraid i Luke Jeffcott. Nid mae'r cyfleoedd wedi bod yna. Wrth i'r chwiban ola gael ei chwythlu ar derfyn yr hanner cyntaf gan Ferenc Caraco. Mae'r tîm cartre'n gyffyrddus ar y blaen. Felix Mambimbi gychwynnodd pethau wedi 12 munud. 2 funud yn diweddarach Dan yn doi yn sgorio yr ail. Cyn i Zeki Amdouni ychwanegu at fantais y tîm cartra dyna. Y 2 sgoriwr yn y fan yna yn doi ar y chwith, Amdouni ar y dde. Felly'r sefyllfa ar yr egwyl yn y Stade de la Tuilière yn Lausanne. Cymru ar ei holi o 2 gôl i ddim. Dwch yn ôl ato ni ymhen rhyw chwarter awr yma ar Sgorio ar gyfer yr ail hanner.
Croes yn ôl ato ni, eilydd i Gymru, Jack Vale, sydd wedi dod ymlaen, fel ydych chi'n gweld, yn lle Luke Jeffcott fethodd gyfle gora Cymru yn yr hanner cyntaf yna, Jack Vale. Ara i Halifax ar fenthyg o Blackburn. Yr unig newid ar yr egwyl, felly Jeffcott yn gadael y cae a Jack Vale ymlaen. Mark, be newch chi yna? Ie, gael Jeffcott i'n gêm rhy dda yna ddo. Dwi'n ennill un cic rhy dda, ddechrau gêm oedd Bale wedyn yn olympic ariolaeth o'r Bale oedd yn sylfaen i ganol y cae. Sygno'r pwysau ac gadw'r cyfle yna doedd y Cymru nôl i mewn i'r gêm ac dim syndod bod Jack Vale, mae'n gael tair gol yn yr ymgyrchyd yma. Cyfle fan hyn i Gymru, gychwyn yr ail hanner efo'r Bale yng nghefn y rwyd, a mae Joe Adams wedi taro reit ar ddechrau yr ail hanner. Y chwaraewr sy'n chwarae Dundalk i bedwerydd gol dros i wlad o rwan ta. Swistir tair Cymru 1. Ia, dwi gol wych gan Joe Adams, torri mewn i'r cwrt Cosby dan bwysau gan So. Mae jyst yn pasio'r Bale. Heibio i Saipi yn y gol, a dwi'n meddwl Jack Vale yn syth i mewn i'r chwarae. Mae'n gyfalle fod y Swistir dal yn ystafell newid, a mae gen i gêm ar y dwylo rwan. Ac pan ti'n Paul Bowden, ti'n deud, rhaid ni gael gol gynnar. Gan ni gol gynnar, mae'r pwysau nôl ar y tîm cartra. Gan ni gael un arall yn sydyn. Gan ni nôl yn y gêm yma. Wedyn, pan ti'n sgori mor gynnar a hynna, ti'n chwarter awr rwan bod y flaen, eisiau cael 2 gol. Omer Agic, bydd o'n beryg bywyd yma chi'n arall. Bimbi mlaen at Jankovic. Hyfryd, mae'n bedwaredd gol, Dan yn doi. I ail gol o'r gêm. Cymru'n cysgu'n y cefn. Ac ar ôl sgorio, Cymru'n ildio. Swistir 4, Cymru 1. Wel, ti'n dod â dyn yn ôl i gêm o fo'n 5 munud o'r ail hanner cychwyn. A sbi ar y symudiad yma. Ond bod oedd ar y maes ymarfer, a bod chdi fel mannig gynt yna. Dyna bedio. Di chwaraewyr Cymru, dwi'n yn agos i neb, yn doi. Mae jyst yn gweld hanner cyfle, mae angen hanner llathan allan o'i draed. Ac mae jyst dim gobaith i Shepherd unwaith eto. Ond ti'n gweld y patryma yma. Mae'n siŵr lot o fforwyr i'n neud ar y maes ymarfer. Mae'n 2 neu 3 mannequin a ti'n chwarae y Bale heb neb ar ei pwysau na chdi. A wedyn, a fel mae'n edrych fel pan mae Swistir yn ymosod am ei ffynnu'r cyrwym syniad dwi'n mewn a lle i fynd. Ydy Bale yn fwy symudol, ydy o'n rhedeg fwy, ydy o'n bresenoldeb mwy biwiog na Jeffcott? Efallai fod o. Dwi'n meddwl chwarae ran yn y gol. Mae'n sgorio bet 2 gol dwi'n meddwl yn yr ymgyrchyd yma, felly mae'n siŵr bod o'r siomedig bod o'n wedi cychwyn y gêm. Mae'r benthyg mae'n chwarae'n reolaidd mewn cyngor cystadleuol. Ac efallai bod Paul Bowden yn meddwl, dwi'n angen gol. Mae hwn efo record da o sgorio'r lefel yma yn yr ymgyrch, felly pam ddim yn rhaid ar y cae. Mae gen i dim ond ydych, Mark. Unwaith oedd Cymru di sgorio, mi oedd Swistir i dweud, oce, gewch chi hwnna. Ond nawn ni ddangos i chi beth da ni'n gallu neud. Ie, ond os ti'n y Swistir, dwi wedi os ti'n y golwr ti eisiau llechan lan, os ti'n chwarae'n y cefn ti eisiau llechan lan, beth dwytha ti eisiau dildio golia. Mae fel sgorio gol iddyn nhw cael llechan lan. Ac mae symudiadau mewn waith eto, sbia i Mary, mae'r bas yn gata Andwni, Stevens drosodd i glirio, ond Paul Bowden yn gantrith fi, y tîm yn ôl i mewn i'r gêm, a jyst 2 gol rhyngwyd, a wedyn ni'n ildio. Ti'n gweld y symudiad unwaith eto, oedd yn anlwcus y fanna o fan o, ond os ti'n neutral a gwylio'r tîm yma, ti'n meddwl, ti'n talu am diwylio'n eto, rhoi fyla. Bysat, yn sicr. Mi oedd y Swistir wedi cadw 6 llechen lan yn ei 7 gêm dwytha, felly mae hynny rhywbeth i Gymru ymfalchio yna fo. Yn doi, mae o ar hat-trick wrth gwrs Dan yn doi. Gymru. Gobeithio ei ffordd allan o'r cefn.
Achos chwaraewyr Swistir, mae 5 chwaraewr o Swistir yn fan yna rwan. Yn pwyso ar Gymru. Yn bimbi unwaith eto'r cyfle fan eni am Dwni! O, na chi gol! Zeki am Dwni! Mi oedd yn doi di sgorio 2, mae am Dwni di sgorio 2. 5 munud o'r ail hanner di chwarae. Mae'n 5-1. Wel, beth i ddeud am hynna. So, 2 gol be mewn 4 munud unwaith eto. Ein arall tu allan i'r cwrt Cosbi. So, y symudiad am Dwni, am bimbi. Cos o neb yn gael o lawr rhy sydyn. A mae'n cael amser jyst i bigo i bas i gornel a dim gobaith i Shepherd. A mae o'n gantrif yn y gol Nathan Shepherd. A unwaith eto, dydy chwaraewyr Cymru ddim ar yr un lefel ar chwaraewyr yma. Dyn nhw'n cael o lawr i gon-sydyn. Mae'r bel yn symud, mae'r chwaraewyr yn symud mor gyflym, mor sydyn, mor slick. Ac ti'n gweld Paul Bwdyn yn fan awan yn trafod ac dyn nhw lle dyn ni'n mynd chwrdd chwiban owan, a mae'n siŵr bod yn ei obeithio. Dyn nhw'n wedi gorffan eto chdi y tri yma. Bydd y ddau yma eisiau hat-trick, fydd yn bimbi yn ysgu cael un arall iddo fo'i hun. Un oedd hi'n 5 i ddim nôl. Ond y ddegfed o Hydref. Iseldiroedd 5 Cymru dim. Ond mae Cymru wedi sgorio hynna. Mae mi o'n ar ryw lygedyn yn doedd. O obaith o addewid pan sgoriodd Joe Adams funud i fewn i'r ail hanner. Ond mae'n Swistir i'r cau y drws yn glep ar y gobaith yna. Lygedyn bach o fydyd. Leini'r oedd y twnnel ond nath nhw ddiflannu i gon-sydyn i fi. Oedd y chain ar y drws yn dweud. Nath nhw agor y drws, ond mi yna jain yn ei ddalo. Cael yn di-sgôr rhwng Bulgaria a'r Iseldiroedd gyda'r llaw. Felly mi all heno bod yn noson arbennig iawn i'r Swistir os di ar ceth yn aros fel y gyma nhw, yn sicr nhw fydd y ffefrynnau clir i ennill grŵp E. Mi fydden nhw drwad i'r rowndiad terfynol mis Mehefin flwyddyn nesa yn Romania a Georgia. Gyfynu bwyd yr Iseldiroedd. Nhw wedi mewn yn y garfan pan nhw'n chwarae hyn. Os ydyn nhw'n tynnu'r ei lawr o'r tîm cyntaf sy'n yr Eidal yn gymwys i chwarae ar y lefel yma. Dwi'n gwneud y ddau. Fel arfer ym mhob gwlad oes di gwneud y cam yn ifanc i fyny. Ond mae rhaid edrych, da ni'n rheoli o 5-1 Marc. Mae rhaid i mi edmygu talent a safon chwarae y Swistir. Oes ma. Rhaid i. So wedi dweud ac edrych chwaraewyr yma yn garfar chwarae fe'i gilydd wedi Cymru, ond yn siŵr bod ti'n dweud y fath am rhyw Swistir. Wedi cael ei galw i fyny, dyn nhw wedi chwarae fe'i gilydd ers be mis Tachwedd. Ac so, maen nhw wedi gafal yn neud o. Dwi'n gwybod fanna, mae'r Swistir dyn ni 6 newid, mae Cymru dyn ni 4-5 o newidiadau ers y gêm a Rodney Pared, felly mae'n ddau dim hollol wahanol yn gwynebu gilydd heno. Ond, mae'n jyst yn ben a sgwydda, maen nhw'n fwy siarp, fwy slick, mae'n pasio nhw yn gyflymach, maen nhw'n cael awr, maen nhw'n gweithio fwy fel tîm, a mae'n weld fyna fwy o gyfathrebiad rhwngthyn nhw. Rhwng y chwaraewyr, neu bob dim yn sydyn. Ti'n gweld un o ddau o hein ma'n, gan bod tîm cenedlaethol di mynd i gwpan y byd, maen nhw fy un lygad ar geisio torri mewn i'r garfan yna, mynd i Qatar ar ddiwedd y flwyddyn. Sa ti'n dweud bod yna 3 neu 4 di reid i dwylu fyny hwn yn un ar y bel rwan. O, heb os. Swn i'n disgwyl gweld Castrio Tîm Mary yn bendant i'r tîm llawn y Swistir. Mae bimbi efallai hefyd yn un arall fyswn ni yn synnu os nad ydi o yna. Mae'r ddealltwriaeth, mae'r symudoledd os ydyn ydy'r gair, Marc. Mae'n bimbi, am dwni, am doi yn y llinell flaen yna. Mae'n castriad, mae fel sy'n y 4 yna yn cael rhwydd hynt, achos bod Som a Jankovic jyst yn angori pethau nghanol y gau. Mae nhw'n cael rhwydd hynt wedyn i fynd a wneud fel fyna nhw. Yndi, maen nhw'n chwarae i batrwm. Dydy'r 3 na wedyn mae'r 2 o'i blaen. Maen nhw'n chwarae ryw 3. Wedi patrwm 3 yn y cefn, wedyn mae gyda'r 2 yna'n eistedd yn ganol y cae, wedyn mae yna 3 wedyn gen ti Blwm,
Omeganich ac i Mary wedyn, so gwybod i chwarae yn llydan rhwng y gilydd, a wedyn y tri yma yn y llinell flaen, ac fatha, maen nhw'n tynnu som yn doi oedd ar y cae rwan, wyth y llall, dwi ddim yn gwybod o fydd yn ymwysodwr arall yn dod ymlaen dros y Stojkovic. So mae'n rhaid bod ni'n ynysu gweld ffordd mae Cymru yn amddiffyn yn chwilio am golio. Felly'r tri sydd yn dod i'r cae ydy Stojkovic, wedi'r rhif 9, Baresh wedi'r rhif 15 yn lle Simon Som, ac hefyd mae Malesh yn dod ymlaen ac Felix Mambimbi. Wel, mi fydd chwaraewyr Cymru yn falch o weld i gefn o Mambimbi yn doi yn gadael y cae. Ac Filip Stojkovic mi ddoth o ymlaen yn y gêm yn Nghas Newydd hefyd, felly ei lyddio wrth i Gymru ymosod efo Joe Adams i gol o'r oedd rhyw fymryn o baith i Gymru ar ddechrau'r ail hanner. Ie, mi oedd i fod fwy bywiog ar ddechrau'r ail hanner yma, i gael ei gol drich bach o hwb yn ei chwarae fo, ond ydych chi'n meddwl bydd yn geisio wneud, falle yr amddiffyn o'r ymyl eitha dorri mewn eto fel nath o'n y gol, i dyfori droed chwith, a wedyn i droed o rownd y bel i gael ei ar y targed neu i ar draws y golwr. Ie, mi oedd fod fi'n bach fwy effeithiol yn yr ail hanner i Gymru. Stojkovic i fyny amdani hi. Mae'r peniad yn ôl. Neithol gan Eddie Jones, Filip Stojkovic gyda thaw. Chwarae Sion. Felly 15 cap heno dros y Swistir ac Arian Males. Si Basel, mae o ar 15 yn fan yna o Inter Milan. Nifer o'r chwaraewyr mae'n does gen y Swistir ar 15 yn ôl yn y Swistir o glybiau mawr fel Parma, Nice, Inter Milan. Maen nhw'n chwarae ar lefel eithriadol uchel, lle mae chwaraewyr Cymru yn chwarae i Halifax ac Altrincham. Ie, neu yn y gyngrad dan 20 yn chwarae gemau cystadleuol da yn reolaidd ac gold y safon. Mae'n Bimbi di chwarae yng Nghyngrau'r pencampwyr yn bydd Villarreal ac Atalanta y tymor yma. Mae Basel yn eto di fod yn Ewrop, swn i'n feddwl. Mae nhw yn lefel o chwarae y Cyngrif a'r Swistir wedi gwella dros yr 20 mlynedd dwytha, ac mae nhw'n ddim creu, ond mae nhw'n gallu dod â chwaraewyr da i mewn drwy system ieuenctid, ac gan i weld nifer o hein sy'n ei fel efallai yn Cymru Lloegr cyn bwyr un o ddau yn nhw, so bod nhw'n fwy hapus ar y cyfandir. Pearson. Wel, y bwriad gan Fale oedd canfod yr hediad yma gan Finn Stevens, ond mae hynny jyst yn crynhoi noson Cymru. Mae'r pasio gen y Swistir yn gywir, canfod i dynion. Mae'r dyn yma, Mauro Lustrinelli, yn ei wrth i fod yn bydd ffyrddus ar y blaen y triffwynt yn gwbl sicr bellach, ac yn ni'n di cyrraedd yr awr eto. Na, mae weld yn ffordd mae ddau dîm yn chwarae. Mae'r Swistir yn deall beth i symudiadau chwaraewyr nhw. Dydy Cymru ddim yn deall beth mae i gyd chwaraewyr yn mynd i neud nesaf. Mae nhw yn hym y Swistir. Mae Bale yn mynd i un chwaraewyr, rhaid fi sy'n mynd i fama. Cymru, Bale yn cael ei fel Jack Bale o fanna. Stevens ar ei sodla. Fyny gada Bale i basio, wedyn oedd o'n symud. Gwaniaeth efo'r Swistir. Mae'r Bale yn symud ag at chwaraewyr. Mae nhw wedyn yn symud i greu opsiwn. Nid un, ond 2 neu 3 nhw'n symud i greu opsiynau i'r Bale sy'n y person sy'n mynd i dderbyn y Bale. A di chwaraewyr Cymru yn gwybod beth ni. O lle i fynd. Baresh rhif 15 ar y Bale y fanna, Marc Fo sydd wedi camu fewn yn lle Simon Som. Mae'n chwarae'r un rôl yn amlwg. Ie, debyg am debyg de. A dyna, so pan ti'n mor gyffyrddus a un. Males. Ergyd gan Darian Males. Mae'n agos awbron iawn at yr awr wedi chwarae yn Lausanne. Bell, ygwyd? Dim o gwbl. Os o Shepard i chael eisiau ar y targed, ond
Mae hwn o falle gyda'm gol I weld Males. Mae wedi gweld tair gol mae'n sgorio tu allan I Cwrt Cosbi o'r 5 yno. Tam lai sy'n neb yn cael I lawr. A fel Wilson I fanna. Mae'n dweud ar y 10 yn cael yr ymwysodwyr I lawr. Mae'n chwarae falle rhy dim. Ond mae hynna falle'n dod o'r golwr. Ester I golwr gyfathrebu efo'r 4 yn y cefn. Dwi'n gwybod bod nhw'n wedi chwarae fi gilydd yn gyson ac yn aml. Bod mae'n eich di wthio 4 neu'r 2 ymlaen efallai rhyw 2-4 lladd sy'n wedyn yn gwneud ti'n anoddach I ymwysodwyr y Swistir. A dyma I fylchar wrth nhw. Hyfryd unwaith eto. Stojkovic. O, disgwyl am yr hediad I fewn gan Darian Males oedd o. Awr wedi chwarae. 2 gol gan Dan Yndoe. 2 gol gan Zeki Amdouni. Gol Felix Mambimbi. Yr gol gysur dyna fydd I Gymru gan Joe Adams. Reit ar ddechrau'r ail hanner yma. Gan rhyw chydig. Rhyw dinc o obaith yn lleisio ni. Ydych chi weld ar y symudiad ola yna pan Stojkovic I dy bas fler yn mewn. Y parth oedd rhwng amddiffyn Cymru a'r 2 sydd fod neu'r 3 sydd fod yng ganol cae. Oedd o rhy fawr. A dyna pan maen nhw'n gallu cael chwaraewyr I mewn rhwng y 2 linell yna. Ac gael y pasio yna. Mae yna ormod o ofod rhwng amddiffyn Cymru a ganol cae. A dyna pam a'r cyfathrebu yn gorfod dod gan y golwr I wthio y 4 yn y cefna I fyny I gau y gofod na ac wedyn mae chwaraewyr wedyn yn agosach I chwaraewyr Swistir a gallu pigo ni fyny. Dyna di weld i'r problem mwyaf. Dal yn di-sgôr gyda llaw yn y gêm rhwng Bwlgaria a'r Iseldiroedd efo rhyw chydig os 10 munud yn weddill. Gol yn cael ei clirio allan am dafliad gan Lewin Bloom. Mae'n groesiau da I mewn gan Eddie Jones o fanna. Gen I ath Pearson. Wedi mewn o'r ochr 10. Disio ar draws I amddiffynwr ond nath ar ôl asgellwr waith da. Amddiffynwr. Wythnos fawth Cymru yn erbyn y Weriniaeth Czech yn y Stadiwm Dinas Caerdydd. Mi fydd y gêm yn fyw ar Sgorio. Un dan 20 y Weriniaeth Czech yn Albania heno yma ar y blaen o gol I ddim. Mae'r cefnogwyr wedi cael gwerthu pres, mae'n yn sicr dydyn. Yndi, mae nhw'n llygad y lef yna Bryn. Mae'n talu am y tocion I gêm nesaf eto ni fel. Mae'n synnus ar un o'n teithio drosodd i'r Iseldiroedd I hwld wylio'r gêm awr. Dwy mwana mis. Na. Mae'n chi dim wrth. Ne, dim wrth yn yr Iseldiroedd. Mae'n glamp o gêm. Mae hwnna yn un anferthol. Ac ar ôl buddigoliaeth fel hyn, wel mi fydd hyder y Swistir. Wel ar uchan bydd. Ti'n gweld wan pam mae'n Amdouni, Mambimbi yn doi yn cael ei tynnu. Wel, mae'n Amdouni gael ar y cae ond yn doi a Mambimbi'n cael ei a Som yn cael ei tynnu ar y cae ar ôl awr. Afo'r gêm awr na. Dydd Mawrth. Tair games gen Gymru'n weddill ar ôl hon, a mae'r 2 gartra yn athletig yn Rodney Parade. Bwlgaria dim Mawrth ac yna Gymru'n wynebu yr Iseldiroedd a Gibraltar yn mis Mehefin fydd y gema hynny. Efo'r chwaraewyr yn mis Mehefin wedi gael llawer o gema tymhora'n gorffan diwedd mis Ebrill I lot o chwaraewyr yma sy'n ifo. Mae'n amser hir wedyn 6 wythnos 5-6 wythnos cyn I gêm nesaf nhw. Os na bod chdi'n chwarae yn Iwerddon a fod yn doc. Ie. Mi'n I fwyn yn nhw fynd ar fenthyg yn debyg. Oes. Hyfryd gan Imeri. Awr I Eddie Jones. Mi oedd I gwneud dda chwarae teg Eddie Jones. Diolch wedi gwneud llawer. Mae di
bod yn driw yn dod, diolch di rhoi gorau di o gwbl. Bod yn eitha cadarn yn y cefn. Do, mi ddod. Dwi'n saff sa fodd o fod marcio yn doi pan gyda'r groesiad am y gol gynta. Fatha, os yna fodd o, dwi'n yn well na nath o. Ond un, sydd wedi cael gêm reit distaw i Gymru a pawb yn siarad amdano fo os o fo'n carfan y tîm cynta. Tro ma di Isaac Davies de Gaerdydd, ddim wedi creu argraff hyn o mynd sicr. Mae gafodd ar un cyfle, ongl dyn, dwi'n mynd deud, gafodd ar cyfle yna ar y targed yn hanner cynta, ond fel arall yn ymwneud llawer ohono fo. A ti'n disgwyl chwaraewyr os yw rwy'n siarad amdano fo i fynd i'r garfan y tîm cynta. Tro diafal yn y gêm, cyfrifoldab. A mi o'n chwarae reit reolaidd i Gaerdydd yn y bencampwriaeth, felly dim mod yn chwarae'r safon uchel o bêl droed yn wythnosol. A ddigon Rob Page yn dod i fyny y cwestiwn iddo fo am nad oedd o pan enwyd y garfan yr wythnos dwytha neu wythnos cynt, pam nad oedd Isaac Davies yn y garfan, a mi ddudodd Rob Page, wel, un ar gyfer y dyfodol ydi o, ond da ni chwarae ar lefel gwbl wahanol yn erbyn Awstria ynddi. O, a dyna beth o. Ti'n gorfod arfer i chwarae gêm ar yngwladol. Mae'n ar ein cymryd o fel chwadan i ddŵr dydy, ond mae'n ar ein cymryd amser i datblygu wedig ar y lefel wahanol wrth gwrs i bencampwriaeth ac yn y blaen, ond ia, i'r dyfodol yn sicr, ond mewn gemau fel yma ti angen dangos dyddofnia, ac hyd os ti ddim, pan ti'n chwarae'n ymwysodwr, ti angen efallai sut ti'n cyfathrebu, sut ti'n symud, sut ti'n gwneud y gwaith amddiffynol, wyt ti'n disgyn yn ddyfnach i geisio cael y bêl, wyt ti'n symud o un o dy safle priodol i geisio creu rhywbeth arall. Yna ipyn yn... Mae'n siŵr bod o Page ar garfan yn gwylio'r gêm a heno. Lle bynnag maen nhw'n gwesti yn Nghaerdydd ac... Dwi'n llawer wedi cael ei argraff yn ysgrifennu. Intro bell. Werth intro. Pwy arall ond castio di Mary. Nôl at Isaac Davies, mi fi o Steve Morris yn y feirniadol iawn ohono fo'n dod ôl un gêm, ac mi fi yna feirniadu ar Steve Morrison am y ffordd oedd o wedi feirniadu Davies os slici di, ond ar sail bydd wedi weld heno. Ie, mae Morrison yn dod yn ddyddiol dydy, a dyna di peth. Mae'r pobl sy'n ei feirniadu fo, i'r beirniadu Morrison, dyn nhw'n gweld beth sy'n digwydd ar y maes ymarfer o ddydd, sut mae o gwmpas y garfan, sut mae o gwmpas y gema. Dwi'n dweud bod i'n lygad yn sal, yn siomedig, ond sut ydy bod nhw'n chwarae mor ifanc yn tîm gyntaf, ydyn nhw'n wedi penna nhw. Da ni'n gweld nifer y chwaraewyr yn torri mewn i tîm gyntaf. Dwi'n wedi penna nhw, a wedyn mae lefel nhw ar ansawdd da ni'n gael yn wythnosol yn disgyn. Mae'n cael ei tynnu allan wedyn o'r garfan tîm gyntaf am reswm. Y reswm weithiau di dysgu gwers iddyn nhw. Gad y draed ar y ddiar. Da ni heibio hanner ffordd drwy'r ail hanner. Ac y disgyblaeth efallai i Gymru peidio ildio dim mwy. Incovic. Ie, dyna mae'n siŵr oedd y negas gan Paul Bwdyn yn ystod yr egwyl. Nod wedi cadw llechan lan yn yr ail hanner ac eisiau bachu gol. I gael nhw'r gol, do. Ond wnaethon nhw, mae'r ystrydeb nad ydy'n dweud ti fwy perig pan ti newid sgorio, dweud. Bec yn mynd o 2 a fewn 2-3 munud ar ôl nhw'n gael y gol na. Rhys Hughes ymlaen i ennill i 6 cap, chwaraewr Everton. Hynny ar drail sgorio'r gol Cymru, Joe Adams. I'ch syndod efallai marc na gychwynodd Rhys Hughes y gêm? Wel, unwaith eto, da ni'n gweld be sy'n maen nhw'n ymarfer. Falle mae Paul Bwdyn yn meddwl bod Joe Adams ac Isaac Davies a Jepcott wedi bod yn ymarfer yn well yn ystod yr amser nhw'n wedi gael yn ystod yr wythnos. Bod nhw'n fwy siarp, bod nhw'n fwy parod am y gêm. Ond ie na, fydd Rhys Hughes 20 oed ydi o. Fydd o'n gobeithio yn cael ei argraff ac eisiau falle cael ei hun i mewn i gychwyn y gêm yn ebyn Bwlgaria pa mor. Os ych chi Ardon Jashiri yn y paratoi i ddod i'r cae i'r Swistir. Mi fydd o'n ennill i gap cynta. Jashiri o glwb
FC Luzern. Yr unig eich o ddod i'r cae. Gyshiri. Mi fydd o'n dod ymlaen yn lle Alexander Jankovic. Yn arall sydd wedi angori gan o cae de efo som i gychwyn. Efo seibiant yna. Iawn, 70 munud i mewn. Reolwr yn hapus a'i waith. Mae'n gyfle i hwn i fod yn mynd o'n gallu gwneud ar y lefel yma. Rhaid bod wedi bod yn disgleirio efo'i glwb. Mae gen Jashari 20 munud i wneud argraff ar Mauro Lustrinelli. Omeragic. Eto ti'n gweld y bylchan ar gofod rhwng ganol cae o'r amddiffynwyr. Ti'n gweld o fanna 2 neu 3 chwaraewr y Swistir. Di mynd i'r gofod na. A dim un o amddiffynwyr Cymru yn defo nhw. Gan Ismeri yn y gyfle fan hyn i Amdwni. Bron yn geoli o rwyd i hun a mi oedd hwnna'n arbediad o'r safon ucha gan Nathan Shepherd. Y digwyddodd amdani hi. Unwaith eto hyfryd gan y tîm cartre Amdwni. Oh. A maen nhw'n chwarae efo Cymru. A ti sbio ar hon, Eddie Jones cael ei ddal yn cysgu. Ond o yna, lwcus oedd ei syth ato fo. Ond wedyn, y cyfle yna yn dod as pasio slic unwaith eto ar ymwneud wrth Cosby Merin i chanol i. Barish. A'r gig gornel. I'w fflirio hi. A'r drosedd, ond y drosedd yn fan yna. Siawns ar Jack Vale. A dim digon cryod o. Golli gyd bwysedd efallai, ond... Dyfarnwyd wedi cael gêm dda fyd yn doch ar y teg. Nid i yn y gêm yng Nghas Newydd fe ddangoswyd rhywbeth eitha 8 os na 10 cardyn melyn. Nid i mana amball i ddigwyddiad. Fe galla'r dyfarnwr o Hwngari fod wedi dangos cerdyn melyn rhyw 1. Wedi dangos yn de i Marco Burch o'r Swistir. Ia, oedd o'n hyddig melyn am hwnna. A di gadael y gêm lifo. Cyn gymaint a fedrith o, ond dydy falle un beth ydy di chwaraewyr Cymru mae'n gallu mynd yn agos i chwaraewyr y Swistir i gael tacl i nhw. Dyna, pan dwi'n gol cardyn melyn falle. Baresh. Mae o wedi canu fewn i rôl Simon Sôn. Gampus mae'n rai deud ac i'r Omeragic. Mae'n ymosod ar bob cyfle geitho'n dydi'r chwaraewr yma. Yndi, mae'n dangos dyfnder carfan y Swistir i fydd ydi. Dyfys gynnu nhw. Ar y fainc. Bydd wedi mewn debyg am debyg. Bydd yr ansol ddim yn disgyn. Shari. Bydd wedi gystod ar y cae ar eilydd. Capten Stergiw. Stojkovic. Cweit gweithio ar y chlysur yna. Gwysio bod wedi glyfar y tro yma. Ond eto, oedd y capten, da ni'n di sôn llawer amdano fo, dwi'n meddwl yw 10 cyffyrddiad wedi gael, dwi'n meddwl yn ystod y gêm. Rhys cyffyrddi sydd o fo'n cefn. Mae hynna warthus. Amdwni! Mi oedd hwnna'n gyfle eiraid i Zeki Amdwni. Mae'n cisio cerad de bel i mewn. Mae di sgorio 2. Mae'n sgorio 1 yn wedi gyda allan i Gwrt Cosby. Mae'n cisio cerad de bel i mewn trona. Stevens. Cisio mynd heibio i Burch. Gwaith da gan Marco Burch. Diam di cael llawer i wneud yn y cefn yna ddo. Na, dim o gwbl. Ond Ian o Lasfleir gan Terry Taylor dwi'n meddwl o fanna. Oedd yn hitio fanna. Na, mae'n a beth i draed o'n chwyndio draws i gilydd ydy. Dwi'n meddwl gada gol wych efo droed chwith am i ail. Ac dwi'n meddwl pam oedd o'n just tynnu goes yn ôl ac dwi'n meddwl i'r ergyd o'na lle cisio gyda'r un cyffyrddiad arall a cisio heibio am i ffynnwr Cymru. Cisio fod y rhy barod i Gerard i mewn. Fynd am hat-trick. Just taro bel.
Belkovic. Omeragic. Chwarter awr o'r gêm yn weddill, mae chwaraewyr Cymru, so nhw'n neud rhywbeth dwi'n credu i gael y chwiban ola yna rwan. Omeragic, llawer gormod o le unwaith eto i fesur croesiad i fewn i'r cwrt. Dwi'n dweud i Cymru mynd yn agos i chwaraewyr yn Swistir, ma'n o'r lefel hollol wahanol. A weithiau ydy dod y law i fynd i dyn cael yn chwalu gyn dîm hollol gwell na ni yno. Fel. I'r Bwrch wedi gweld y peryg yn dweud Marco Bwrch. Dwi'n gwybod canlyniadau bod nhw'n bwysig a bod nhw'n cyfri. Ond ti'n sbio ar y lefel yma, jyst sut mae chwaraewyr yn datblygu. Sut maen nhw'n ymdopi chwarae yn erbyn tîmau rhyngwladol ar ddill wahanol o chwarae. Stevens at Pearson! Oes fyna gol i Sam Pearson. O'n cam sefyll. Wel, halen yn y briw go iawn, de. O, diolch o'r lliad, dwi'n meddwl, di'n Cymru, ac mae o'n cyrraedd na flaen o golwr sy'n rhyw... Swn i'n bod yn rhyw 6 troedad dim modad oedd yn cam sefyll hefyd. Yn agos. So fi ei ar gyda ti. Wel, o braich Bwrch. Yn Cymru braich dy ddim yma. Dwi'n gwybod be, i fod yn onast, ond... Sa'ch chi'n meddwl sa'r dyfarn, wedi cymryd piti dros Gymru nhw, sa'ch? Ond oedd o ddewr, rhaid deud hynna amdano fo. Yn y fanna, oedd yn gwybod bod y golwr yn mynd i ddod allan a... Wedi eitio fo. Dwi'n wedi cael ei profi yn amddiffynol na ddo. Hynna yma, ond pan mae Cymru wedi gofyn cwestiynau, ond wedi bod reit sigledig. Grisia da gyn Finn Stevens. Oed, nath o grisia da, oedd yn har cyntaf cyn i Swistir mynd ar y blaen do, o'r ochr dde yna. Cymru wedi bygwth yn wedi bod yna, bygythiad wedi bod yna yn gyson o ddo, gan bod nhw wedi cael llawer o'r meddiant. Ond y pwynt ydych chi'n neud yn gynharach hefyd, Mark, yn ydi, mae'r chwaraewr Swistir yn pasio'r bel, mae'r chwaraewr Swistir wedi wneud i'r ediad yn barod. Di hynna ddim cweit mor wir am Gymru na chdi? Na, dydy, a nid o'r Swistir, nid un, mae yna 23 nhw'n symud, a dim yn opsiwn wedyn i'r dyn sy'n derbyn y bel. A wedyn, chwaraewr Cymru, i weld, mae'n edrych ar y bel, a dyn nhw'n sbio lle mae'r chwaraewyr wedi gwneud i symudiad, a mae'n cael ei dal allan, a dyna sy'n edrych mor hawdd i'r Swistir yna. Mae gymryd un arall, da ni'n helch o weld yn gadael y cae. Swn i ddweud tasa na wobr chwaraewr y gêm, Mark Lloyd Williams, o bydda y gŵr yma. Wel, bos am cael i'n debyg yn castio tîm Mary. Ia, wrth gwrs, mae wedi bod ben ysgwydda'n well na neb arall yng nghanol y cae. So, yn doi a Sam Dwm wedi cael ei hat-trick y fanna thas a fo'n cwestiynu pam llwn i wedi cael ser yn y gêm, ond mae o wedi gweud bobeth yng nghanol y cae, mae basio fo, wedi bod yn slic, mae symudiadau fo wedi bod yn wych, a di Cymru wedi bod yn agos iddo fo yng nghanol cae. Gab cynta i Julian Fonmos o glwb Sant Gallen. Fonmos ac hefyd yn Siari yn ennill y cipiau cynta heno. Mauro Bustrinelli defnyddio yr eilyddion i gyd. Fes ni agosau at y 10 munud ola. Yn gwybod lle mae'r triffwynt yn mynd. Y peth ydy dyn nhw'n eisiau ildio mwy o goliau yn Cymru falch o'i Mary, dim dod ar y cae, chydig eiliadau nôl yn o'r gei cryf na. Dros y gan Morgan Boys yn y fan yna. Dyma deud y gwir na lle. Na, ddo jyst yn trit i ddod o. Debyg iawn i'r gei cryf yn illodd Harry Wilson eithio'r gan y Bow Gardner. Ia, Harry Wilson, oedd yn glybar am fanna, Harry Wilson ben nath o. Ond trwy bod yn gwybod bod yn mynd i dderbyn y bel am
O ddim drosed yn dweud. Fergi i fewn i'r wal gan Amdwni. Gyfle te cael ei greisiad i fewn efallai Amdwni ond twyllo. Cael ei greisiad i fewn y peniad amddiffynol gan Stevens oedd hwnna'n un allweddol fo'n nos. O, dangos i dawn o'r rasgell Amdwni fanna. Yn twyllo hyn eidio. I symud ochr bella'r cae yna. Greisiad, mae'r orau mewn. Cymru am Miffin i dda tro yna. Mae'n dal i chwarae am Bwlgaria gyda llaw. Maen nhw wedi chwarae 6 munud dros y 90 yna. Mae'n dal wedi sgôr. Bwlgaria dim, yr iseldiroedd dim. Ac noson dda yn mynd yn well i'r Swistir. Sy'n ei hwb i Bwlgaria oedd deithau Cymru. Y gêm dim awr. Cyfle gael y creisiad i fewn yn fan ar Feil yn cael ei ffeirio am Eragic oedd ar cyfle. Feil yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Mae wedi gorffen ym Bwlgaria. Di sgôr. Bwlgaria dim. Yr iseldiroedd dim. Eli King yn dod i'r cae i Gymru. A'r capten Terry Taylor sydd yn gadael. Felly Eli King o glwb Caerdydd ymlaen i ennill i ail gap. Taylor oedd yn hercian chdi bach o fanna. Dod ar y cae. Fydd o yn hollach erbyn y gêm round i mawrth. Dwi'n gweld y Swistir rwan. Gêm gyfartal yn ddigon iddyn nhw. Yn yr iseldiroedd i mawrth. Gadw'r bwlch na. Ydyn nhw yn yr iseldiroedd. Mae ras i ennill y grŵp wrth gwrs. 5 pwynt ar y blaen. Dwi'n gwybod iseldiroedd efo gêm wrth gefn. Ond rhaid i ennill hwnna bydd. Mwllwch ar y Cymru ddifyn. Wedi gorffen y Montenegro hefyd. Montenegro dan 11-1. Yr Eidal dan 11-1. Cadarnhad. Bwlgaria dim. Yr iseldiroedd dim. Bwlgaria felly codi uwch ben Cymru i'r 4yd safle. Chwarae nifer y gem am bydd ar ôl hynny. Ond dweud y gwir, maen nhw'n codi'r 3ydd safle achos mae gwahaniaeth goliau nhw yn well na Moldova. Felly mae Bwlgaria yn neidio o'r 5ed i'r 3ydd safle. Ar hyn o bryd a Cymru'n disgyn i lawr i'r 5ed safle. Tapol yn dweud celwydd. Dy'r Cymru gael un yn y cwtan y byd a lle fydd yma'n rhywbeth tapol. Terminol yn Romania a Georgia. Mis Mehefin a dechrau gorffennaf y flwyddyn nesaf. Yr tyriad di-seremoni gan Morgan Boys. Ryan Astley oedd ond e? Bryd braf yn ôl i Gymru yn y fyd heno yma. Sgwyn nhw'n teith yn ôl heno neu bora fori. 3 o'r gloch pnawn dydd Mawrth. Rodney Parade cas newydd. Cymru herio Bwlgaria. Cymru wedi ennill o 4 gol i ddim allan yn Bwlgaria yn gynharach yn y gystadleuaeth. Hat-trick yn y gêm honno i Jack Vale. Cymru fod y gêm am 3 gloch. Oedd y Cymru chwarae yn y nos. Yep. Efo'r arall sy'n mynd tynnu am 3 o'r gloch. Gael torfyn nhw. Dyn nhw'n gobeithio fydd yna rei mynd i honno wedyn ymlaen i Gaerdydd wedyn. Ie, falle. Mae'n ddigwydd y gêm nesaf, dar Rodney Parade yn y gêm Brabel mawr yn y nos, ie? Ie. Dwi'n meddwl bod honno wedi cychwyn yn hwyrach gyda gwir, achos oedd hi'n ben set ond ni'n cyrraedd Gaerdydd yn doedd. Oedd. Dar y gloch, neu... Oedd hwnna'n dechrau allan. Ie. 3 gloch. Nawn dwi'n meddwl sydd wedi yma. A'r Sgorio hefo Marc Cafina. Ac os ai at y 5 munud ola, mi fydd yna bach o amser yn cael ei ychwanegu gan y dyfarnwr. Am yr holl eilyddio sydd wedi digwydd sy'n ni fel fyna rhyw 3-4 munud o bosib. Y Swistir yn gobeithio fyna i Cymru. 2 gol gan Dan yn doi, 2 gan Zeki Amdwni, 1 i Felix Mbimbi.
Joe Adams ar gôl i Gymru. Ymdwni. Mae wedi sy'n cael ei hat-trick bydd Stojkovic. Gan bodlon bod yn unig lle cael rhywbeth yn yr iseldiroedd dim awrth. Dwi'n gwybod bod eisiau hat-trick fel ymosodwr, ond dwi'n gwybod y gan di bod chdi'n drwad i'r rhwndiad terfynol. Rhowch eich hun yn sgidiau Paul Bowden wan, Mark. Sut ydych chi'n codi yr hogi yma ar gyfer y gêm yna dydd Mawrth? I fi, ddech chi codi dy law a dweud, da ni wedi cael yn curo gan dim lot gwella ni ar y diwrnod. Wedi gwneud y sesiynau dadansoddi y tîm. Sgynnu nhw fanna'n dadansoddi y chwarae, mae'n siŵr heno ac ar y ffordd adra. Fydden nhw'n eistedd wedyn fel carfan yn gwylio fel adranna. Chwaraewyr yn y cefn, gan o cae, oedd y mosodwyr yn gwylio be oedden nhw wedi gwneud. Ac i fi, mae rhaid chdi jyst anghofio am ganlyniad fel yma a symud ymlaen. Pnawn fori gyda llaw ar S4C, y gêm fyw uwch gyngrau'r Cymru JD Hwlffordd yn erbyn Cei Conna. 2:45 ar S4C. Os na chweched gôl i'r Swistir yma. Dwi'n rhywun ffodus yn fan yna gan Eddie Jones yn canfod Pearson. Mae'n gêm na, pam mori, Hwlffordd. Dwi'n sgorio 10 gol yn ei 2 gêm ystod. Cei Conna mynd yn dda wan, 7-9 pwynt gyda nhw. Nes yr hwllu y gyngrair, felly bydd yna ddim yn hawdd i Cei Conna. Pam mori. Bale. Jones ar gael os di angen o. Williams. As yn ôl gan Rhys Hughes. Bale. Iona le ar yr ochr chwith ma gan Eddie Jones. Wan mae'n dod at Jones. Jones all o chwipio'r creisiad i fewn. Mi all o wneud hynny. Julian Fonmos oedd yna ar Bale yn ôl a chyffyrddiad prin i Amir Saipi yn y gol. Ia, pwyllog yma gan Gymru. Disgwyl dim rithro gael y Bale mewn i'r cwrt gosbi. 8 biau disgwyl am y cyfla. Ac symudiad yma gan Jones ac ddim y groesiad ora. Blwm wedi ymddiffyn y dda lawr y chwith na heno i'r Swistir. Felly fydd y Swistir yn codi 19 pwynt ar ôl y fuddugoliaeth yma. Yr iseldiroedd ar 14. Dwi'n hyfryd ymlaen dechrau am Amdwni. Gwaith da. Gwaith amddiffyn campus yn y fan yna. Dwi'n meddwl am Morgan Boys oedd yn gry i nadu Zeki Amdwni ac cael cynnig am yr hat-trick. Ia, gath o un dod rhwng Amdwni a'r Bale a'r golwr. Ac beth yn gwarchod y Bale yn ôl i Shepherd. Hughes. Nôl at y tabl, felly Swistir ar 19, Iseldiroedd ar 14. Bwlgaria di codi i 8. Gwahaniaeth goliau o ddim. Moldova wedyn yn bedwerydd ar 8, ond gwahaniaeth goliau -6. Cymru bellach i lawr i'r 5. Cyn y gêm yma, mi o gynnu nhw wahaniaeth goliau o +4, mae hwnnw wedi cael ei chwalu'n llwyr yn do. Do, mae eisiau chwarae Gibraltar eto, dwi'n meddwl dydi. Mae'n gyfod yn gael hwnna nôl i fyny yn bositif, ond ia, ti'n gweld, ond i gael crasfa gyn y ddau dîm o ran y grŵp do. Mae'n cael ei cartra yn ymwedig. Dildio 5 yn y 2 gêm, ond wedi sgorio yn fan hyn. Gol Joe Adams, rhywbeth i'w ddathlu am hwnni. 5 i ddim yn yr iseldiroedd, 5-1 yma. Da ni yn y funud ola yn Lausanne. Ardon Jashari. Dwi'n gwybod ddim o'i le. Ys dod ymlaen fel eilydd. Blwm. Ffordd nhw dal yn gyffyrddus yn dydyn.
Wel, chwarae fanna fatha. Isio cael ei rhy berffaith. A pasio. Yn y Swistir. Yn falch bod yr ymwysodau yna. Yn dod i'n byd. Fel. Ie, fydd o'n gobeithio dechrau gem i Bwlgaria. Yn fwy effeithiol. Rwy'n si Paul Goldin dylefod yn y tîm o'r cychwyn. Dwi'n credu bod Mr Caraco wedi bod yn garedig iawn efo Cymru, dim ond 2 funud o amser ychwanegol. Munud a hanner o hwnnw'n weddill. Yn y fuddugoliaeth, wel, gyffyrddus i'r Swistir. O, di wedi nhw. Yn plesio efo'r perfformiad yma. Nhw'n mynd i'r iseldiroedd yn llawn hyder. Yn gêm mawr na'n y grŵp dim awrth. Dyna'n cychwyn adeg tan hwyrach na gêm Cymru. Cwestiwn da iawn. Nid ydyn gwybod yr ateb iddo fo. Efo i weld y gêm yna, os dim yn cychwyn yn edrych. Rwy'n recordio ni gael gwylio hi. Siawn sydd wedi'n whipo gêm. Camgymeriad yn y cefn a gyfle fan hyn i Gymru. Isaac Davies. Yna sahi pink andryll. Wel, chwaraewr, swn i'n deud bod i hyder ar chwal ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod yn fyny efo cramp wedyn. Ar ôl efo gael yr ergyd na i mewn. Ti'n disgwyl sgorio fanna. Wel, i droi trwyddi de. Bydd i'n bryd bai ar y caen ydri. Ti'n bod y pel di adlamu na angaredig oedd y beth adlamu neis. Lle pasio i di? Dwi'n mynd i'r un step a... Nid y gofod weithio. Dwi eisiau bod hynny gywir. Os a gol arall i fod i Gymru. Gol gysur arall, Pearson. Eiliada yn unig llywedd. Fel ar ergyd o fymryn i bio'r postyn gan Rhys Hughes. Mae o'n gwybod bod hwnna'n gyfle ded yn y ddigwyddiad ola gêm hynod siomedig i dîm Cymru. Wrth ni weld y cynnig unwaith eto gan Rhys Hughes. O liad fod wedi taro'r targed. Ond golia 2 gan Dan yn doi, 2 gan Zeki Amdouni. Felix Mambimbi gychwynnol pethau. Mi o'na gol gysur i Gymru gan Joe Adams, funud i fewn i'r ail hanner, ond mae hon wedi bod yn wers gan dîm Mawstro Lustrinelli i Gymru. Cweir go iawn. Mae'r olwg ar ei wynebau nhw yn deud y cwbl. Cyn y gêm nesaf, 9 mawrth, 3 o'r gloch yn Rodney Parade. Cymru yn erbyn Bwlgaria. Mi fydd honno hefo ni ar Sgorio, efo Mark Lloyd Williams a fi'n Bryn Thomas. Cofiwch ymuno efo ni yr adeg hynny. Y sgôr terfynol. O Stade de la Tuilière yn Lausanne. Y Swistir dan 1:25. Cymru dan 1:21. Diolch i chi am eich cwmni. Yn os da i chi.